Mic check 1 2. Dori Saburi, karibu karibu Emiriato. Iko abu sasa. Mabulende. Twende sasa. Iko mungina. Mga init. Ano ko niya? Mic check 1 2. Dogwerene korwara bari kumambi kongusengoli dogwerene mariete na somi rugaiga abangine mogere maega ria secho eria abangine bari ba 30 bari kongusengoli abuna te banate biri mobere maega abu Kenga ambiyago sobo cheke banda tumwari gani okunya kuonchokana nonchokana mtorati gake DJ banda tumwari gani okunya kuonchokana nonchokana mtorati gake DJ digelia bangena madini na bangena bara mata batenga sana rumba. Kila mtu atasimama. Mic check. Ebu sikiza. Kuingia pharmacy. Kila mtu atasimama. Mic check. Ebu sikiza. Kuingia pharmacy. Haya. Sasa ndio. Nonye wede. 1 2 1 2. Mic check 1 2. Nonye wede. 1 2 1 2. Mic check 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Kwa nayo 1 2 1.
Chinkobi, Mama Dori Zaburi, karibu, Omominala, Mama County, chini kwa chini Mama County, twende, Dori Zaburi, go, sasa, karibu, iwo Mamina, karibu, twende sasa, Mama County, karibu, erinde atomanya manganande Aya. abantu babinto toraskaiga amama sema Give us the national anthem ndio tuanze. Afrika Mashariki tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Nabagaka nekegori gionsi hetwasabire omorae omoe chinguru nainde agenderere korandi obwanchani obo obwatworokiri rebuya elinde esikone bako ekoiranere. Tunaomba machache tukiamini katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Asante. Kofi mazuri. Na pia tulikuwa na mtumishi wa Mungu anaweza Bwana ukawapa ni siku ya furaha, na najua ya kwamba ni siku ambao Mungu anaenda kuonekana katika jina Yesu Kristo. Asante kwa sababu ni Mungu. Piga Yesu makofi in Jesus mighty name. Amen. Asante sana mtumishi.
Acha Mungu akubariki. Na tunaweza keti. Onya ambaye ni women rep Kisii ambaye ameandamana na wageni strafu acha ne dora toretere abangina mongira ne buseki acha gocha moereria ngereria aya pepekare elinde tamanyoke aseme chieso chideka ibere kidogo tu bono na tuchagete iye nge introduction bono dijenta tuba anda kwa nyo mongina aria ni mobere ka kandaria okay aike go setaika haya aike go setaika twenda sari so mongina aike go setaika aike twende sari yanda ali mongina ngo kwanira aike go setaika madinina tumalize hii kitu. Uko na madinina? Tuje angalia hapa tu dakika zina. Ng'ombe ngeunya nteki yali kibuanga tuje tafuta haraka. Sasa finali. Mongino mata na aligereti. Sasa ndio wakati. Finali. Mongino mata na aligereti. Sasa ndio wakati. DJ ngoja. DJ ngoja. Tiato ari gani omongera ara kone babangina. Koratiga. Ari gani omongera ara kone babangina. Koratiga. Bas. Eyenere koro ku empowerment. Bas. Eyenere koro ku empowerment. Dalibo. Sawa. Dalibo. Sawa. Asante sana. Asante sana. Komoranche turwegeti. Komoranche jideka tubwatane chinke. Komoranche jideka tubwatane chinke. Mama kaunti go tokwanerare. Turwegeti. Komoranche turwegeti. Komoranche turwegeti. Abangina barba konia shakira komogori mbori yago totaboriwa. Buno yobwira na chakke sabari komogori mbori yago totaboriwa. Buno yobwira na chakke sabari mbira. Asante sana abantu. Asante sana abantu baitu na baigweria. Ndata tekora bangina baria mama county ngo ndale ko girese event area Komoranche Mosque. Akaunti ndio huyo ndale ko girese event area Komoranche Mosque. Akaunti ndio huyo. Security officers on the task force. Aya, mama county na royo, omongina donya dori saburi. Wotu agesoe mwaye mbule gotu. Aya DJ kidogo tu. Sasa mama county obangire raini. Referee panga. KK kuja hapa mbele. Abangina babona nekeiria tomogo togyok. Ono musikio. Aya, kuisha maneno. Komoranche chifomu njire chiandrete gonchokana. Chifomu njire chiandrete gonchokana gete birugo. Makaunti makovi mazuri. Mama county okorera masosia mayo kominyoka mwakire chinkovye biriato. Derebi egumbirega. Magireti kerosio egwegeto monyoke kabisa. Magireti atafikia kweli. Wote be yanga. Kwale yanga yenyangi. Haya. Haya, kichai kidogo tu. Abangina baribara ariange no se mogimenre pomoske maega. Kameredi. Babe kire abantu mo sogeti security. Komoranche monta sogeti. Security officers on ta sogeti. Haya.
abekire raini nse maiganye raini security officers odeta soigeti totegerra mongirango kwanare enkori kameredi barmoko bwata enkori kameredi nyata kameredi akuisa haya abantu mukire igo muna mote neine igo tonyornanda abandi toske maiga security officers kazi nzuri toske maiga abandi nabwo ndocho mungina donya naenda tu kidogo DJ achilia kitu kidogo DJ nyata basi imekuwa sawa. Haya, bachakire abo abagaka bari bakominyoka abechingori banyakwebanga next nabwo abagaka bari bakominyoka ndo basoire raini na bari bakomusengo tago vulo haya toske omongina donya oseira saba sacha ngominyokare mongina donya na chaikere gose haya omongina keresina ero soire antono mbaire mwakanara basa abagaka bebangire antono mbaye oyo nore tyo babe kirensa marwa haya mosa gotani raini omongina boikaba bu haya rudi utata ayayaya omongina tonya chingori omongina tonya otemire sana lakini gatereria chingori njugo chagetiga komoranje njugo chagaga so yateneine abangina bari babagete uniform bari kwa marieta njugo chagaga senga bas ngobangu bare tokore amapenzi tokore Asante sana Mama County kwa kazi nzuri. Igomo ne fomo ikiweke sori nyaichoria ngango ikeranaga igari chikoria rero. Asante sana ACC na mona OCS kazuri togendera igo. Abantu barigeti turu abagaka karugeti. Security officers komoranche abagaka barugeti. Toa watu kwa kiwanja. Fantastic geti placement cameraman toka kwa Fantastic geti placement cameraman toka kwa kiwanja tafadhali. Tunawaomba tu abagaka bami intoko moranche security abagaka chinkwana matemone chikosori tore mbategete baunga pepekere rujamira maka bunara batachoma pira gobono engorindo chengo chakera asenda kiyega wewe etangawise haya toskesko abasacha mabwati abasacha bari ko musakuru moino basoaria komoranche bera moino gabo abasacha bari bamoino ndojo mosacha naro uragerete aise ko bwata ngori ego iketo abasacha ndoche chokoro ne bangetega abasacha bangeire
abasacho musacha nara uragiri tachinke kirambauti kigesa mwakire chinkobi kenda ukwani mama county onywe soda elindo tware liberera. So abantu ba minto iga ngina. Asante sana. Wano turatigo mongina atagerra. Wano turatigo mongina atagerrake tumukwanire. Tigakwanie ngo tweyu. Nande babugiye bwicha arorekana bakamache ngumbu. Bantu ba minto sukwagocha bangina siare buse yeso moyale bangina siare buse yeso moyale muikaransense abambi toi karansense igabono ensembuyere mama kama buen esprit moja moi karansa korbosia na linko barrabia na baerelie so chingo tuchiri aba magokoro bali babwate miaka ochakera 85 70 go chance 85 yoka baire ngora five rogorari abangina babwate miaka 85 baikaransensa ari rogoro gepindi ekene kiao ono nchuo orangeri bagisangi bao bakoreta siasa nabu elinde bakwana sie maji mheshimiwa poko toi karansense twensi na mama county nera atagerera na bago kwan county nera atagerera na bago kwan modara korata abana buangondo chbakore ntomo kanyeti ayenga kiine ke kanyeti ayenga kiine ke bona arotari arato kwana bono na magendero to bona arotari arato kwana bono na magendero to gotwachira na masikania manene esenge kairu katika ganda karansanyu manene esenge kairu katika ganda karansanyu ayo gwa mache na ndo turubani umongina nkie ke bono iki kanya ndo turubani umongina nkie ke bono iki kanyeka njuga tole nyari bari na aburi ribuya limo kabere gatatu hakuna ruisiko gotu wakori bia mono mheshimiwa poko asamali tangoro ku Mark Anton ombae nebo tebanga ngende keiga ngende na tumpet governor kosenaki na tunamuomba hivi intubuna the marginalized minority our county women rep ya kwamba let us please we only inquire inclusivity kindly if we aina ro katole bali moto ete kobori birogo binde byansi ndade bali baga
kimoko beka kira nona abamoko direct abana tari umuntu gukwana borokeria magokoi apoko nije kwa mic bona yes kwa dogo amalieta ngoro Charles Mogaka inche buona mbonchari lakini no so mama intu alibo akorire nande ngogotebia asali atigare tanga kabere because ya koriru usiengima asegetigarte nanda chakore intu to kumi bira break mondo ta gochache go kungaina ekere bundere getiro erega sikonye suguma osoba nabangina kego somo nanire twaigwana nire oto igure aya ero kirabano aya bono nganjire ndeta bagambi twagambite na barabu tugamara ba first time kera twachagete Kisi County Assembly chakire omo MC omotanga ni bwe wardie bono bari babo makanto ni bono no mwikuigwana ngo na be protocol ko ndayo mheshimiwa aya totagarana netaika ibere chikura bali barovisi abana inchi abana abantu bamanga seti na nande kerongo kwana ndugu zanguni I'm talking to my opportunity na njenge we opportunity na lyako wiki ngokwa tindio egere aise itogiga igakoreki erabe nande wenere intetagotebanga as we are doing this empowerment abachora barayaba yago sabarayaba be tayaba ya ekagera mugachora manwa ora rabonda itakoteba iga ebire chambi twaika abantu baraba yabatochorete twabakorera machieso twabatiga guchigiga ritaya igoro ebintu bintware gosabambi babo ntware gosabambi babo ono kobachire entiye I support it fully lakini torigichinjira cyoko yementa chinguru torigichinjira cyoko mente empowerment urabona nagokire sana umugina nare bwe wakambori gigaiga omo yogenda ekera gwembori maambia tote to bamente binto binde aya oigure sawa nabanyira abana barabwa sinsa thank you so much sawa tegarera bono oigure na inukumogo kwana mwakwana limo mwakira bas igure ne chinsa tarimo sana akore igure ne chinsa tarimo sana akore tayamo inkabuza koruisi kogocha nyomba nakikegera taindusi yekerogo era undi je twabuza ko nyomba kuchisi twabuza ko nyomba kuchisi egwe kyomongi nareta mogende bono nganchire bono muraini mukire etagekeye mabarayi baratukure omongi nabakwanere mwaigwe gento yonero kabero mo MC omotanga ni okeumbu na bete nando mukansora lakini eri bono nturi kurireta na jiraga jenje taito bono nona Kennedy bono anse ino kwaigura abantu base haya oyaro aburi oyonero gerete nyaruke yarete binta oyonere ke gusito gatebane bono injena kabeire siasa kumbe ebagote ekere na ikaranse gaiga igo nanyora abantu bagoteni na ekero igongo mwana otari buya na ando yochire mutwe okonyire baka abantu chianga tari bo muri koigugaki bona abantu mbos twenyarete gaki oyere gakorengere nga abantu baitu mbaro bagotara bosa ntware kumusabira agendere botambe na bona muroche binte bikansitega obono bochinga otene bintu bira obono bongo bokorete gasi
ikagere bintu bibiacha mware kote na murigeri chimbo chire moinaria oitari moyo ntoko musabara ngagenderere inje nonte ne inabu na ino no mokoretheki mwana oyo mintu no manene nde sure se miaka bona inje na chakire meru no tanga kano musara osenga kibona gaki esengo etamatanga na tebanga dorisibwe weka koratige gari ni maete ko twaigwana nire na intunyomba banyari baringa dorisibweka oyo urache eretiga chakwane abagusiba batebanga besa teri na ngincho na ande teri muma oyo okoruera chandiki abagocha mbagocha otemumanyite engoko kare yabo kire mambia kwanya konyete bia sego chigotocha lakini kare ikire rigena muro chirendi abo bande bagonya gocha kamwana kande gatarama nyusenka ganda buoya kikagocha katirache na ande omuntu atabwati muntu atabwati buoya chibese chimogota kamori gaki lakini engoko ngai muro chimurare kirigena ekyo mwario eketinda etimonyogerere montegere for 1 minute moswati otaribobe eserikali nebimbe nerebwate chibes intwe tware wote baba ngakira musebintu nebinte bikwarete chimaturesi kiregento leta abantu banye taribo gaki motigara musebintu korwaria kego chago ika 2027 itabwati obangora na chekina mwanchire momotigara arete bintu kurwasa serikali igona ande kyo abantu ori bago kubuninga kyo kobero otobongo bwa moyo bwo bero aye musa kirigintu abangina baba bwenere na baro bagende kerero ekyo moyo mwatebero mako mwata muibere abananje konyona arengere rinango nyogwesokande usinimbe gabana lakini omwana ogegweka 2032 batebanga no mugabanare igonje ngo kirakiri egakora no yo mentale osenga kibona gaki nduare kumusabira maya igo twatebire nga tori titamwirenga ibere asare akiro aretebi emi ekyo moerio tumusabira yare ngaki amaya twagwanani bas ngajire ndeto munyakero njwa bana odana akore bintu byana nare go utoka njwa odana royo omwana oyo mugakerosi ntwasomete nero oyo mugakerosi torikorara aya oyakoro kumagiret nyaboke kerosi nero rengo mo speaker itomo tangani okisi county assembly ninje twa mobegete na bari batatu baikaranstaria na ande nero kurenda kerosi momanye dinga bakungu bakabere na bakurenda bagaka momanye dibo bari abaneno tuna bagwanjira bari baja egekoro ri ogoyire kirayo utabo uyo kabere nkyo kwano no kirabona ndogwara no nagi wano muswati oyo toro chimbu yakarora kanekeni mware ko mwanjira ngakaro munyakero wo ngafu ame kishwa nera ngaki seino osenga kibona na ande aba kuswati ngagoiko one beriene enayo wano tige kwanera osengo konyare chaka yesa go konya kubwate egero konye gesaku eyo mamo mino Bwana asifiwe. Amalieta Margaret Mora Kerosi igonkwero kegia saragia Kerosi wone noga aigo mochio singombe nongo korofisi ya mama Doris Donya Aburi na mwariganirie ase chinchera chiabene gocha ase kenyureke kiabuone
abakungu bali tunyomire nyari bali ntogoteba ntule negesio na baria batanganete bagatoroseria abagaka abu bagacha gotonyora munancha se nare komboga nangacha konyoreke ginga nyari bali ntoko baira neri ngambi ya mono ase chinchera chiabene na ira neri ngambi ya mono administration yons pieraiga our principals imbiya mono kiagera mwaremereirie ntubwate principals bande baigeta sambiri ya mambia bataranyora nonye na amache yokonywa mbiya mono abangina bari batiga gochikwage nchagwa bacha sengenche yobwanchani bwa mama Doris Donya Abure na abaire neringambia mono imbiya mono asaba heshimiwa baito bonsi no mogaka okorokwa honorable Orenge lakini bono no mwana tokoroko honorable lakini once an honorable always an honorable omogaka mbiya mono kiagera gwato ete embande yuegerete orocha bande tobegete chianga chire maridadi imbiya mono igo ntegete gokwana mangana aberoka ritangani ntagete ko irengora mono asa abantu baitu ba Kisii County abana baitu mbagenda korobekanaria lakini abante mekorega etagati egekorangana abana bali baitu bare kwandamana lakini bakagenda ofisi yaito ya ngafu ya mama Doris Donya Aburi tobakulera gose ntobakulera kaki mama Doris kirengaki amanda manago korwa ngochi obisi yomongina Doris chingaki chintunda irenga isano kaki gonga moroche ngambia tokulera mangana yibakungu gosento kura lakini tigamba tebi imoro rabobe ase okwaro rwebirole biria abane bango yaito naende bagocha koira naende bangerie chikorofia igo moroche ngambia mbari gutoumiza lakini baba tigango tebie aso kwaro rwebirole gari chiraundi isano oyo nere ngoyo gokwanero mochumbe omo MC yekaruo omochumbe kerige koro kianga wewe ni mama wa nguvu na wewe ni mama kila mtu ameangalia ekerona alikurigire lichiti hivi ama andamana kurukuru moina kurukuru rogora kurukuru yani yobisine yawo yoka yarigereiri ensengima ngobisi yomokungu nero yoka yanyegeretie nero yoka yarigereirie igo mokungu yitari mwechinguru igo ntogo tebagingo tebanga mama Doris Donya mwatebanga tamu ni ngapi naende toko gechi kutoka bagende kerogo kerie kene sisi tumetangaza msimamo onyo mongino yaga kitika yakaraga sinini aga kitika yaga sinini milioni 7 ase constituency lakini onyarire konyoranga abangina abana abalemafu ababoraka chimburi echiri chikori sigari kuigore bichira ababoraka bagende ne chimburi abantu bande tutanye kubeka ebikoroto gurusi gubire tobeka ebikoroto abantu bande tutanye gusime ko mote bwa bukato omote nkogenda ole buo nkina naende omomoko ntwarwara tokoreki bono naende oyunere tokwarure nebirore torakungaro limo torakura limo mabu bakanire mbari gochikwarora birore birinde bono igo nkoira ribageri bono nganchere gaki omongina ntaetase chinchere chiabene nkoira neri ngambi ya mono imbu ya mono kiagera koinyorete nga gaki echi aledi yao ya ngafu ekero naiwete nga birongo ward nkarengera ringa igo barache bagende elisiwea gakinchencho ngeri gukori wone ekero nanyoreta gonte binga minyoka tinanya korara koru Sunday
na ndimbi yamono na inwa bangina na bagaka na basae aso gwanchira na gocha kuigwa mangano mongina abwate asichinchira chia bene tarare tu mongina asichinchira chia bene bantumbara baturendete orute no rutakage naiga bakubwata ngaka begeirie narora nga security nera narora ya chief narora abangina abana bo bageriro mongino yabwate nguvu tenena twiga yani oko wave ntuntu tagetikende inunto manyete mobwati mangana abagambi baitu tenena gaki abagambi baitu tenena just waving administration no era monaintwe tunashukuru na Mungu awabariki inchuo cha mwefu kiabeire songeni hivi umugambi umoko borande ni numotoete security yes biya mono wefu igango mugambi monene bwe location yeye inchuo ngonyariki kwa niaba ya wote. Sawa abana banyasaye abakana banembiya muri nkwani ngoiga mbarenga bale no mogoko nganto ndo mheshimiwa mbia mwana sana sisi ni umwenzi naende keronkurigereria ndo chomo esi sio ke umbunoramo na intwe tigachari koganisia banene bae. Tafadhali naomba ACC wa Keumbu akuje aricognize wakubwa wake. So, the women rep of Kisii County, Honorable Doris, wageni wote waliofika hapa, hamjambo. Kwa leo hatuna maneno mengi, nitamkaribisha tu mwenzangu ACC Kiogoro pia ajitambulishe. Kwa majina mimi naitwa Grace Lasoi, ACC wa Keumbu Division. Itifaki yote kuhifadhi kina Mongina Mboya More. Kwa majina ni Joyce. Tumesema asante kwa kufika. Asante madam for the empowerment program. Ningeomba tu wananchi tuweze kuweka amani ili maendeleo iweze kufika kwetu. Asanteni. Nani atujaita tena? Tuko sawa. Madam. Wacha nimuite Madam Osies awasalimie tu na pengine awashukuru kwa kuweka amani. Karibu madam. Madam Dori, watu yangu ya Keumbu, Birongo, tunashukuru leo, siku ya leo tumekuwa entertained, tumefurahia, na wako wanakungoja uwalishe, uwavalishe, na uwabebe kwa mgongo. Asante kwa watu ya Keumbu kwa security wakati wa demonstration, mlibehave mzuri na muendelee kukua hivyo. Kwa majina naitwa Pamela Kasaya, OCS Keumbu. Mimi ni mama yenu. Murochi buna banyina bari ngwero. Murochi umurayi bwa banyina buna borubuya. Karairi lyatiranga banyina aba. Uongozi wa wamama ni bora. Sasa nikubalie kwa unyenyekevu wote. Ngakineba chi principle cheito gaki. Chi principle. Watine never wefu. Ama mama wacha mama waite. Maana ni wageni wa mama. Si ndio?
Vile nyinyi ni wageni wa mama, maprinciple ni wageni wa mama. Haya, sasa iridia tabeka bonogo tera bangina goroka bana mukaribisho mongina. Omongina yugo chabono. Aya, asante. Keti. Aya, mbuya mono. Okoba yechinsa. Toisoko kore gosori bangina balimba goika nyumba. Ngotaka tuakora bwango. Ntebe kila mtu mwenye amekuja, security team, principals, pole tumeka. Tuna release watu in teams ndio tutafanya haraka. Mi sina kitu ya kuambia. Timbo atikende. Egento yokanko batebi. Abantu baminto. Abagusi bamenyete isiko. Gakigo barabange. Mokore gosori baitubu na baite 2008. Incheki yokana kinko batebi. Inarengegesa bagaseri gukoru Molo, bagaseri gukoru Kitale, bagaseri gukoru Kisumu. Yani togatangasa tokarera, tokaro kuchi refugee, lakini monyorete. Toka naende bakorusi ko bache. Ntobwa tobore motoko ba. Kakito tare ko beko monu akendu. Ekinko batebeli. Twarwanerere chi serikali chigo cha chiko genda. Tutakwerwanerera tosimeke chi avocado. Abangina tutakwerwanerera totuge chiombe, totuge chimboli. Abakorwana totuge banyakorwana. Njege ntokengo getina gusi. Gochali sabu. Buna mosi esyo yatebire buna atenene mwamwancha. Ekoreka no mungino yoga karumuya. Takali omuya. Mwolere kamisi. Ngogocha mwereri. Omonto yo mami nyoke gocha. Mwereri ka omongino inarara mwamwancha. Mwereri. Bono igumba bori chi sweetheart. Chi sweetheart monyu gwete. Ekero mwanga kerete chikura. Inki mwatagete nkore. Campaign mutagete nchake. Campaign mutagete nchake. Nkore gasi. Serikali erororo ngonye chorete. Isere ngayo monta ko rusie binto korere gasi. Imwana nyomba. Igobono nchake ko ruania serikali, igere nchake e biashara. Tufanye kazi. Nifanye kazi. Na ile serikali iko. Nifanye kazi. Siku ikifika mseme tunaenda namna gani? Nani amesema tufanye kazi? Bas. Na kia kogera na kesabu imanyete kero monto lega ntagete ntone kero monto buya. Bono to chake iga. Mi sina time. Principals, because mnaenda mbali. Tafadhali kujeni hapa. Ma principals. I will start with the principals. They came and wanaenda mbali. Saa zingine barabara ni mbaya. Ntotage tichitangie chichikwame. Na abantu baminto babirongo. Ngoti gatore tangie ye moga iga. Abana babanywera amache. Erebyogo sere bube. Bono principals abaga iga. Well organized. Sister Matilda pole umeka sana kwa wapi. From Mosocho Sister Matilda ama kufika. Hakuna mtu amekuja kutoka Mosocho. Oh. Okay. Sister Matilda. Oh, sister, please come. Sister, na tageta kwa mo sister. Ngaika bigansamba. Gonyora na tabiri mpaka tato minto ngakamboli neke maena ngoboro mo sister na maite tinkoba. Please aene beneficiary ya skuru ye talibo mbuya mona soko tukaribisha. Mutasema tu shule peke yake na jina. Thank you, Honorable Doris Toto. I'm Charles Atuti Masese, the principal of this comprehensive school Taracha. Karibu sana. Kwa majina ni George Osoro kutoka Kisii South Bonchari, shule inaitwa Bogita ELCK. Jina ni Evans Onchwari, mwalimu mkuu Ndonyo Secondary School. Asante sana mheshimiwa.
Ndonyo is in South Mugirango. Ngitoka kolera iga. Mama County na wakilisha constituency ngapi? 9. Endelea. Mama County, mimi ni Daktari Wilfred Obuya, Principal Itirio ELCK kutoka Kisii South. Asante kwa wale watoto ulilipia school fees. Those orphans, mmoja na ako number 1 form 4. Atakupatia A. Asante. Thank you. Kwa majina ni Duke Gekonge kutoka shule ya upili ya Nyamagesa DEB kwa niaba ya Principal Nyaribari Masaba. Thank you. Kwa majina ni George Magati, head teacher Boruma hapa chini. Thank you. Unachukua tanki ya shule gani? Boruma. Boruma secondary. Boruma primary and the junior. Ninajua haikuwa secondary. Rectified. Boruma primary and the junior. Okay. Thank you, Mama County. Yes. Jina ni Ronald Getubo, Principal Representative Tendre Secondary School in Gucha Sub-County, Umachoge Church. Yes, thank you. Gisemba Solomon, the Principal Nyamasi DOK, Masawa South. Thank you. I'm also Daniel Yasusa, the head teacher at KODB in South Mugirango, Etago Sub-County. Thank you. The only sister here. Tokire bakolire. Sister Matilda, St. Mary's Mosocho, Kitutu South. Thank you. Yes. Jina ni Charles Nyagucha from Kiamabundu DOK Primary School. Constituency? Nyaribari Chache. Thank you. Oyo no Nyaribari Chache. Mama yake Mabundu. Next. Kwa majina naitwa Clifford Rinotuke, the principal Kisii Special School. Kisii Special School. Mama nyata abana bali bachandegete. Batari konyara gotara. Oyo no mwalimu Kisii Special School. Next. Kwa majina ni Josh Ogucha kutoka Sameta Sub-County, Bobasi, shule ni Nyansake 1 DOK. Constituency na roto tigate isiko. Moroche buna Mama County kiro mwana kogonga. Okoba kabesa kane karaga sinini. Kama women rep tungekuwa na ile pesa kama ile ya mjumbe. Mimi naona shule zote Kisii County zingekuwa na matanks. Lakini pesa yetu ni kidogo. So ukipata unapeana kidogo. Na hizi tanks tunapeana watoto wetu wasiende mtoni, wakuwe defiled, wabakwe, wapewe mimba. So tunajaribu kufanya mitigation. Na nyinyi wakati mnakuwa na mkutano na wajumbe na hata governor, mwambie tusaidie Mama County kupea watoto wetu tanks ama namna gani. So hao walimu tafadhali kila mtu aenda achukue tank moja, hata msilete hapa. Kila mwalimu achukue. Walimu kila mwalimu aende kwa tanki yake tafadhali. Okay. Tusimame hapa tupigwe ama tungeenda tupigwe huko. Toende muinali asechire. Abalimu kero mwalimu oye tangi yaye. Igo inu nabo moko genda abalimu save journey. Ntokoreti. Bono next online giko enda gari. Abantu tafadhali tuntagete bache. Abangina bali tware ko rusi 33 korukere ward. The entire 45 wards bare wocha ko ichimboli. Moche gaiga muri bange muri 135. Egere to discharge ngora. Haraka tutamaliza. Wale wa mama wa mbuzi 33 from each ni nyinyi hapo. Widows moe manyete widows tiga bali bare above 85 Father yako korukegati. Nani amekuja kuchukua tangi ya father yako? Ngayo linjo tachera ba minto. Omogaka nje. Ngotoma. Kwa niaba ya fata ayako urekade drobona iga. Mama ete father yako. Fata yako. Nero na tumwenje kuyese njene chairman ye Paris ya Kigati Catholic Church. Pastina Mose, Dina Omosa, Maria Nyabena, Suguta Mose, Sivia Iteba, Eukarens Chuma, Lea Gisemba, Nyaboke Ontiri, Teresa Ombori, Edina Nsemu, Birisika Mogaka,
Yukabeti Kemunto, Susani Mageto, Mora Charles, Kwamboka Onchiri, Mary Arumba, Pamela Irabu, Joyce Mogusu, Gesare Bakola, Janet Nyangara, Joyce Gekonge, Jane Bills, Margaret Orina, Jennifer Mauti, Jennifer Machira, Changamu Mokora, Nyaboke Tundura, Margaret Kennedy, Josephine Simanto, Marita Machenge, Anna Masita, Nancy Nyakundi, Jane Tom, Jenny Mangenya, Jenny Makurumi, Lilian Manyange, Evelyn Mora Ombogo, Sabina Nyankuru, Nora Simba, Riley Birika, Jenny Ondoro, Esther Kemanga, Rosi Kengara, Jenny Onchenge, Aregisina Mogaka, Esther Kambuni, Margaret Alice Chomo, Margaret Kambuni. Bali baremaga boda ya birongo. Barangeli bacha batokonya kobogoli chimboli echi. Tobaye biasara. Onye mubwate namba y'abana beno ba boda bataye bache gasinera. Alice Chomo, Margaret Kambuni, Agnes Nyamogova, Dina Momanyi, Dina Mosire, Margaret Ongegu, Mary Masese, Sipora Kambuni, Mary Kebwaro, Alice Mokomba, Froda Ombati, Priscilla Naftali, Beatrice Kennedy, Miriam Joseph, Heleni Muikali, Esther James, Priska Mogaka, Mary Onsemwa, Marisera Aurora, Heleni Kengere, Nyanduko Aurora, Teresa Masese, Violet Onderi, Scholastica Daudi, Fenora Osando, Pacifica Daudi, Helen Philip, Marcela Shem, Anna Manga, Kerubo Bosire, Grace Motiri, Anna Anunda, Mwari Douglas, Judy Onderi, Filemona Mora, Josephine Misano, Aris Gekonge, Josephine Philip, Kwamboka Onderi, Esther Kennedy, Joyce Peter, Jenny Emerico, Eunice Lioba, Pamela Ngoge, Getrina Kwamboka, Mary Nyabengi, Christine Nyabate, Difa Nyabengi, and 11 igo tigera igo batakira kwa 135 lakini mbu hata 111. Okay, onye mam torarangeligu ira na gochimoino tobeke details to confirm ekiagere tobwatekero monto tochakere iga bali babogirango ngaibale widows bonds pibabogirango nchua the 5 yani the wards chiabogirango nchugo chagaiga ninu moko endale widows babogirango nchugo chagaiga bakingi moko bera ngora bangina babande barosire onye mwaru sauti mogirango nchuga iga bogirango ngaimole
Ondeta yocha korubo irimo kyo koboko igoro korubo girango. Mbora nchuga igarende. Ya baga kambare ngase list. Yani bangina mbayo bacha korubo girango. Ga kyonyo kore gabu. Sorry, oro yo maibeka. Moemboli ya korubo girango tokorane. Ai gune transport. Mami keti. Moerali. Moerne transport yelibo. Nalito ende biya inoda. Like lietali aye imbo girango. Aya bomachoge inchua widows. Bomachoge ngai muri mukyo kobako igoro. Onye toyo. Ondita yocha korubo machoge. Aya mbara bacha korubo bonchali. Bonchali mukyo kobako igoro. Ngayale inchuga iga. Inchuna ye mami. Mokire kiri tokole. Ibare bonchali. Inu morale happiness inchuga aba babere baibere bagenda guchia. Inchonge bwango kei. Mojo mangwa montore bwango koruga igokore gase bali bwelibo. Mogenda moko ganda guchumuino. Oyo noyo. Aya. Boba asi ngorega iga. Imo kyoko bako korubo basi. Ingocha korubo basi. Inchugocha mamirende gaki. Bobasi inchugocha. Inchungora. Baba ngora motu omongino yo. Onde naende korubo basi. Inchu mo harakisha bangina nabasorora. Mo harakisha. Inkekyo akora. Ya yonye more ngase list gaki ebya inombiro ororo. Mami tigato ba onde tayo koru otari konyora kende. Mwararire bakoire avocado. Mwararire bakoire bikoroto. Nechi anganchiro. Na inwa kabesa kaino nkaro. Mbara tigato bange kero omonto. Okay, bogorio mongina moefe. Mami genda ngora omia. Eine transport. Aya mbara bakuru bogetutu nchugocha. Inchungora manyako genda nyali bali ngange to batige. Bogetutu nchugocha. Next thing abantu bebyombe. Bogetutu nchugocha. Bali bomba chinga ibale. Abamba chimbere ngamole. Mure batatu yena bwaba. Ombachi gabangete biya. Baemboli ne kwere elibu. Mami mogende biya omuntu bwepigipigi momotebi ababogoli ngora na bairefe ata abaminyoki. Mwende ngora nali moraike. Genda buya nyasaba se murende chimboli echo. Oyo moya. Inumba getutu ya arali. Bogetutu ya diuki. Inumba getutu. Batige. Mbu ya bale. Abamba libe kwerendeli. Bae isato, bae nefea. Baba ibere. Bae go tokore bwanga bangina baba isaranste nchara yabalire. Na etikana nesimika yabo. Ka oyo. Onye kora sesimika omuntu mwago konye. Inchwa bangina inu batato. Bali babo getutu. Bae mwanyolire ne transport bangere. Ngayo. Elietali ya ungobwate. Ngakyokoruku. Elieta Salome. Korubonchali. Rore elieta. Inchumo ende mata ali bakonifamu. Tiga bakonifamu abo mate. Konifamu. Aya. Ninguru arali. Ngayokorubo getutu. Elietali ya unekyokoruku. Eligero lisabi na nyuma ataragenda tiga to confirm. Inchumami beto confirm elieta. Salome ngo. Sabi na kemunto. Confirm. Koruboge tutu.
Ngayo korboge tutu gose bonchari. Kakimamia, okay. Ngoko. Mto bwate list mami to kumi. Yando isaranse. Abayiga barega. Abanyi nakoraiga. Okoma tuanyorira abande bakongainiriri tigatogende na marieta. Lakini igombobe ekyagara abanyi nabe barosete. Kero omonto nakeire simi. Onye to ndo muisaranse ekyainonkero. Na ndi ncherate yo mwensi mware kobe kyombekemo. Inu constituency kimogoro. Abagirini emoche tebune kyombe gose buna widows. Amarete no narengo. Abana bantu baminto tokorega. Natagete mbanga chiwide chichigende mbatageti bone mokonda moisaranse egere mo babo moiso mwangire kwebanga bono katorangeri oyo emore 186 totageta abanye 100 186 totagete 100 otarangeiri chae ko manyete nkungaine kyo gosariria intagete abanye na bari bambekere line suka bana abantu baminto intagete abanye na bari lete probox abanyina bali more 85 and above inchuko chaga igambata bingi tokokora na che line inchunu mwe bangete bange line moche inu bange list monge bali bare list tomanya kwa ward abanyina inu beraga iga to establish ekyagara mbairete kwerende abanyine naenderigere linko barangeri emoisaransete ekyagara ntawe to ko bari list mogende 85 and above inchuko chaga iga gogotoka torangeiri nando to chande tato gosari chinsa onye torangeiri bera gochiario gwegenteke ngao bari barangeri kubera nkimoko bera chinkondi tigabanyi nabo boka bache nakero umuntu ikaransense mpaka abarusi ya ikaranza bono ikaransanse mwense pi ikaranza omongina naye ngote ikaransanse aba muno wali ba security karwa muramo to mekela ini maiga security ngokora tole onye goko egwekegwa pio box mwao toikoereria omwana nande bwekiruri togokonyora amasabo yokweng'ata mbia mono
Twaisire. Suka koruga iga na basoroire abanyina aba mbore more batano iga 1 2 3 4 5 happiness nchuga iga ine transport arafu ruti batano olire inu batano oyo bwate transport genda mo barangeti oyo tabwati mami obu genda oli obwate transport oli obwate transport gakimo bwati batano mami oyo obwate transport genda no borangeti inchugocha mami ga oli obwate transport karu ororo nani kora abanyina baminto mama na kitoko kora baba butiga oyu bo mosonere tokona limo konyora kora tiga kora bwango oyo ole mutu mami genda aya bwati oli mutu basibika aya inchu mami ngora basukere iga basukere inchu leta mami inchu bwango menta babe abumbatano aya oli oiru oyo genda bono genda mbatano mole nabo mokorora kogi monya korrango ogokore kwerende bwatana leta bwatana kogicha mole batano bwatana tu oyo iru efea tabalianani oyo mbatano mole mbatano kogicha bakobe babwat Eunice babwat naende tonyoro borangeti ebe mboli ngwekira se chimboli onye tamanyeti mo bwagende na mo transport mbuyale moyo moyo tuochaboliga mba mutu oyo 70 mama mbuyale okay Bueno, tigara ni wagende. Tigara ni wa. Tigara ni wa. Bono isara sonye tori 85 basabe kebande bono asiye ikire to eseke gusi onye tora ikeme miaka 53 oikaransensi isara sonye tori 85 oye gweke ngao onye gokwamereria 85 noina ekaruo omongino wabegete papo rusi omongino oyo aruororo mam toka kwa laini toka mami wao umevaa purple karuororo na black toka hivi ntomanye te kitoko korera iko uyu waseti kabaika to baruseri moriko nyora kende moko genda yabo baika ko mwabono mupatie moya kore kwerende nani mupatie mami ngo misiore keregento mami ngo misiore keregento toro 75 apoko 75 aba koratiga inunchwa mami koratiga ikoratiga 69 karansansi kora isaransa karansansa nyorege ingabo sibechi nyimbo inje no munyagitari kwe miaka oyo tikanyore erengo 45 oyo 79 mbanto kibali bako chega gali ngori ogochega genda mami genda oyo bwate 4 mami bwate aba aya lete bukoro tebe lete bukoro to
What do you do? Kabe 10. Abangina ka. Aya abangina koratiga. Tenene takeyemo. Ebyombe mbirega. Omupira ngo batole. Mutagete mwago omupira mutige bikoroto. Muratigamba bange. Okay. Wachama kujeni hapa. Dako ile again. Okay. Abangina baito bebyombe. Banamu Women Group. Nyali bali masaba. Banamu Mbarabi. Banamu nyali bali masaba. Hii pesa mnaweka merry-go-round ndio inawasaidia. Mkienda mgawanya itawasaidia na merry-go-round iko na pesa mzuri sana. So mbora gaiga. Nchoyo mogaiga. Mami. Oh, sorry. Aya aboyo. Inchuchi sweetheart. Korati kama masaba. Motu. Abama saba. Moyo microphone. Oba mosome. Oya. Ababairu 100,000. Abu. Mwakoli. Aya. Eye. Chirongo. Kitutu chache Chinchome Sisters. Chinchome Sisters. Chinchome Sisters bairu 100,000. Chinchome Sisters. Na mokoroga. Chinchome. Aya arafu Chabumba. Chabumba. Iterio Server Group. Chabumba. Ero. Oyomo. Chabumba. Baiwe. Lina no mokore na bokoli no mobwatesi. Mwanya Igondo. Kitutu chaje South. Mwanya Igondo. Ability Community. Ruaira. Nyegacha. Wacha igo. Bona. List yake. O mochando toyo tukatogache. Bona togo koraiga. Tiabere sawa. Kero montongo ngogenda ari kabuya onde tayo gokore kwerende. So abangina bantaete mobe 10. Iyo nini kwa happy fanya haraka. Arafu wako nyore kereke nene na bomo go chenchani. Na kitu ababekera 10. Babere 10. Mwabere 10. Iko mibare. Aba baby koro to ninu mogo korangora. Inu mogo korangora. Gake bangina mwagenda bwango bwata na inuga 10 imocha ko chandekera gaiga genda bo bara libuna bako genda basindikize moira na moya oyo aya mwabaire babwatane babale babeire basuke bano mogende mbira erebi ngongwa basi mulete oyo bwatana mam bwatana igana inu bwatana mami ukoraiga bwato monte satiga tigaba bwatana na libatali kweba 10 bwatana baro kibuna bako bwatana iga 10 abamure timu y'omongina oyo omogendo baresa gochimoino maire gochimoino ngai baigete naye chokora ntagete waeleze oyo omo baresa gochimoino toe 10 oyo ndomo gende bano mo baresa gochimoino tikisemba ngisemba
Ike kataracha yenda ngora Mora Charles Incho, kora incho aye. Ngaji. Ntanga kasika. Meri Arumba. Pamera irabu. Ganya kwaje. Ngaji Arumba. Kama unoyo. Kwa taracha. Alafu mukamuro bina mata meri masesi amwereta we maigere mukanya ko kagaria ke na gateri ani chomba onye we tereso seito na mata binga dina bosi oyo vete ko cho enda baba gere Ono kwa motara bazuki goji abantu baminto isaranse line into ruana toba line yere ntambeiga isaranse line ngokora tole ba isaranse line tokore line yere straight line mbwango kila mtu aketi chisika tiganda musaranse line tokore imori bange ebinte byatambiko era kwanza etimu yane beka chianga gali ira chianga chiri tobwa tebu na bako pipike bikoro to bapike moko babarie bikoro to chianga nende nchira mako chorera abana mbara kwani Josephine Samantha. Okay. Josephine yae we. Mata omongino yinkeranera Mata machenge gacha bangina mukali aba imitwa emboli ana masita ni mbora genda mwa mpaka nechibese leta emboli itwamwa leta emboli itwamwa yo ana masita leta emboli yo genda mwa emboli itwamwa nginoli nasi Paris genda mwa emboli itwamwa nasi nyakundi tayo Koraiga. Maya huyu ana masita. Nasi nyakundi yale. Chen Tom. Chen Inchua. Cheni angaya ningo. Chen. Sawa. Cheni manganya. We mboli. Aya koraiga bangin nchuga onye kwebwatera neti nchuga Jeni mukuru ntori gosali abangina abankogire kabare abangina bebwatera neti murgonza nako babanga mochega Sabina onde bwancho ore morito tario iwe bwatera neti onde bwancho ore morito ncho erina lilyo gaturanyore okwebwatera nimbale batamaje okwebwatera tari yanga abegete kurume aye tori morito ikarasa kai nora simba ngai aye no koigo takarasa Sabina Nyanguru
Nyakuru. Oyo uri muri tonto. Raeli Birika. Barenga. Mwamanyere barenga. Raeli. Jenny Ondoro. Jenny Ondoro ngayale. Ina kiako kuteresa? Moe, kama ngono. Jenny Ondoro, Esther Kemunto, Rose Kengara, Nekera ini gochia. Rose Kengara, Esther Kemunto, Esther Kemunto. Jenny Ochenge. Jenny Ochenge. Esther Kambuni. Abangi nambare kati yabo. Mami kuja ayenchu. Esther Kambuni nchuka awemboli yao. Ababa abana nchuko chagaiga. Margaret Kambuni. Inchunu bakeko. Margaret Kambuni ningo. Oire mboli. Alice Jomo. Ngora muri bange. Ngora. Agnes. Mbare ngababere. 1 2 3 4 5. Umepata kiasi? Agnes. Kuja mami haraka. Mpe. Inchua iga. Mary Masese. Margaret Yogega. Mary Kebwaro. Alice Mokomba. Oyo mongino utigaye kukwamera okonye. Briska Naftali. Esther James. Anduko. Teresa Masese. Teresa Masese oyu. Muka Teresa nchuka. Sikora elindi. Ini. Isara samo bekela ini. Aya, ni sawa wacha waketi. Ntora batuma kwena. Waketi kwa laini. Arafu mwe bakubogoli avocado. Abana ntobate bikoro bya ino. Yanda guchi alimo ino moyo kumogendeka. Abana bali boko nyara gota ngomanye tenka. Yanda gali toba bikoro to. Marisera. Abana genda alitoba bikoro to. Ana Mauga. Abaiboli mo genda na abana. Abana bali bako nyara gotara. Iresi Motiri. Abana bali bagotara bagenda gochiali. Timu donya kaya abana bali mo inali. Wachezaji mmoja. Wali Douglas. Ana anunda naye. Judy Onderi. Alice Gakonge. Banto mwezi bikaransa nse. Kero monto ikaransa. Abakungu abamubegete cyanga kire mu ikaransa nse. Omusubati ori ikaransa nse. Ayi ikaransa nse. Misaro. Ikaransa kero monto. Esther Kennedy. Peter. Aigando sorti ya bemsa. Taria ya kuombe. Josephine. Athletics women number 1. Mbar no rolioli incho. Number 1 mpaka 6. 1 Tocha athletics emore 6. 1 mpaka 6 athletics. 100 meters. Era kaoyo mbia. Wana mwarele nini wa babe mono? Athletics 100 meters.
Leo ilikuwa empowerment ya Mama County kwa wamama wa Birongo Ward, na tumekuja na mbuzi kwa sababu widows wanajua kufanya farming. Tumekuja na hasa avocado, they are the most productive because zinatoa matunda mingi sana. Pia tumekuja kuempower girl child who came to our school, that is Taracha Primary and Taracha High School. Tumeongea kimilie kila siku pesa ya Mama County ni kidogo kwa sababu kuna watu wale hawafanyi kazi. Kama hapa leo tumepea wamama chama. Mtu anakuja anauliza hivi, Mama County ya pesa huwezi pea kila mtu. Pesa ya women rep ni kidogo sana. Hata ni kujaribu tunajaribu. So leo imekuwa siku nzuri ya empowerment. Wamama wamefurahia mpaka tumeongea na wazee wa GPV kwa sababu siku hizi mama na baba wanapigana kwa nyumba. Na hiyo inaleta aibu kwa watoto wetu. Lazima mimi kama Mama County tutembee the whole county, na hii si kwanza saa hii. I started immediately I was elected as a woman rep kuzunguka kwa counties. Sasa nilimaliza kwa constituencies, nilimaliza constituencies. Sasa nimeanza kuzunguka ward by ward. Asanteni. Leo tuarenge Birongo Ward kokore empowerment yo woman rep twatebiria bangina baende basiasa bakade kigabaoni kibwate rero emete twana nane menge over 3000 imwanye rora chitangi ntwana nago chi all